kuruteko kumwachaka cha Kominyokia Mwalimu umwana uyu gere no muruche umwana uyu ere no muruche okay uchake Kominyokia Mwalimu ngo Mwalimu uyu nerogere no mwana netaita mwana ugo taita ri uchiri na naye kwabegeto umwana katagende sukuru umwana uri uchi uri nugure nonye muri koram okay bono gakia Bible tari asobube esukuru yagure esukuru ko yagure tari Mwalimu nyeyeri tari Mwalimu nyeyeri na inu Bible mwabwaterana tamo na Abarimu pamoja paka nabalindi bechi sukuru bonzi pipaka bali bakuru gali ko gwicheba gwereba gwoteba mwabekano ne chi meeting mwara kwana ngakitokoro se sukuru ya itonga kitokwa gaje sukuru ya ito ne ibesa biri Bible bali bagosaba mwaru mapema igera Bible Abarimu bacha mapema basomia abana bona ayo maga soko teba ngaki ngamosintonya lebe ne rogere sukuru yacha kugu ne rogera ajenkwa achete kabisa pina egaria kwaligeria abana babo na bagosoma ngorigeri kwaringe no nilisakara kwararigeri kwarateba ngaki yayo mwana yone egegale rotemiri aiga sachinde taratema aiga taratema asa taratema kwagenda so mwalimu bona kwarwa sokuru ngorosete kwabwata kwabondosa bolire kwa rest in peace bolire bono timogete kwaratako arafu torikorigeri no mwana nkiagosoma umwana akabegete sakararia mesa akunya ngena ngosomali umwana nigale umoete simi umwana nesimi agenderete go chat Omagaka soko teba na bali bobe enoke nyana yo eto mwana esimi sikubemberezi mama ke muntoma njeti ndiko bayebereri Abayibuli tabatali please tali mwenzi njengo kwanira Abayibuli bali ba okonyora bakonya kumana ngesukuru yagwa ngo mwana na taiteti ngaki umwana no yogo tabatali gento gokora keri aki takogosia Abarimu ngesukuru ega umwana na arenge ngabona nesukuru ene chafu ene sukuru endiri okay mwara segete chisukuru chinde chiagwete bono iganchiri igoro mutagutika Abarimu bakore miremu abandi mwaso Kominyokia Abarimu koru chisukuru paka Abarimu kwanyora batamire ngoru chinsobo asenge njo yao nande naye kwairito umwana tabatali tatengo tebiga aje bieko manyere no muibuli beko muibuli nyumba mwana nyumba motebi nkikwali kirukuru esukuru umwana atubole suku eketabu keri moligaligere siga aliga motebi ngaki umwana one ahiga ngwatema ahiga bado turatema asataratema tali ogotuma umwana agende bwika genda no umwana ligichinsa take your time igere ogende mpaka so Mwalimu uri okomosome onye negesongo omotebi ngaki Mwalimu iga ngakirinde bono okoranga umwana oyo gatamanyeti mongorokereri Mwalimu aminyokoro immediately amorokereri bono mago soko teba umwana no gure ogwana kira nayo moete simi ali paka TikTok umwana ali mpaka YouTube umwana ali Facebook kwarazake ra duniani umwana chi message yake nrete kulika kujiga ali kwarazake ra duniani arafu mago nte achiaite umago soko kumania Abarimu kuchisukuru wi sikupemberezi wara sikusoroli mama tata Abayibuli muri kora mutabatali please wapemberezi warazi wasoroli lenda abana bainotika kogosi chisukuru siwapemberezi never